versus Alang. Football men. Alang tuang team captain tei, nang tuang team tei ready sw bam puni khang zaenghuay pi tuang e. Alang versus Kasuabut. Men's first semi-final. City, city, get in this city. Right one for the Asu Gonmei, Jackson Gonmei, James Malangmei, Hosia, Rathaipi, Heman, Joseph, Ringam, Raithau, Melody, Namdi Jai, Abel, Namdi Lan, Gaimolong, Carlos, Dinsui, Alang tuang team members tang e. Alang tuang football team tei ready swlou puni khang zaenghuay pi tuang e. Kumna Kasuabut tini ready sw bam puni khang kaluaina zaenghuay pi tuang e. Football men semi-final. Alang, please get ready. In 10 minutes, in 5 minutes. Ready? Jordan. Jordan, keep it in the middle. Keep it in the middle. Middle. Keep it in. Don't put it on the back. Build it up, party it up, spin it up. So no one's knows my love for you. My heart. Are you ready? Slowly! Slowly! Okay, thank you. Give me the bubbles and the spoon. Wait, wait, wait. Don't move, don't move, don't move. Let me write down your name. Okay, you can give me back the marble. Wait, wait, wait. I need to write down your name. First, second. Prize ꯑꯃ ꯀꯣꯠ ꯅꯪ first, second, third ꯂꯥꯎ꯫ First, second, third ꯂꯥꯎ꯫ RCFD, Anis, Cafe. You know, I'll tell you something. Or maybe till this blue line. Yang Sui, Yang Chui. Singju puni thay mak ge, ganthang puni thay mak ge, chicken puni thay mak ge, pork puni thay mak ge, barbecue phau naina bam e. Ram kaguay hei kazan than bam e. Winter khou tusara ni tuang mathian ngai hak naina bam e. Zang mi nai e. Singju khou si zang tang na the. Simei khat ku tau mak ge. Quality naimei singju e. Come on, let's go back. RCFD Society Cafe. Kani khang nim bang dang ha kai nzianmei kanow pu kai ding bammei kai kutane atin nang dalou bo. Nangniw tuang dukan guay khou puat simei sw kan diu. Lungning daina laalou pu diu khang zaenghuay ta pu kum the. Kathan kathan swna mi tuang hall khou guanglouna bammei khang ta, mi tuang complex khou guanglouna bammei khang ta, organizing committee bia thang rui kaluai dana thungc diu e. Nangniw guanglou bammei paan rui mi tuang charuangc hei mapung phana takei bam tuang e. Alau nunc azuh guangna bammei, puipu nunc azuh guangna bammei, antu gandai nunc azuh guangna bammei, Delhi khou na ramh makna ginga guangna bammei nunc mi tuang charuangc khang guang kazauhlouna tii karuhlou bammei khang ta daina thungc ku pu tuang e. Christmas tuang khatni festive season tuang suaihiam nangniw khou naimei sw kan diu twna committee biang rui thungc kulou ni pu tuang e. Tau hei women's 400 meter race. Lauluang Pakmei. Lauluang Pakmei khou mi hei kathiak khat e. Mi hei, khat khat ta operation tina pakmei tuang na luang pakmei e. Baton tei. Baton tei pass lou thei. Ganv khat khou tiilou dat, ganv khat khou tiilou dat na. Nkham liangmei. Olympic khou pak bammei ta nangniw rui how bam. Hello, hello. Medal thu lu pana palo pu. Medal thu kapak e twmei he. Na, apa bo ni na bak kana. Kon pha kai ne. Na tuang medal na khou lu lou na pak lou o. Coordinator guay tei, ganv thu thak na bam the. Kumna ning kani, pressure, yen ni, ninglou gay mak the. Takowa tuang prayer list ni piu mak tho twna. Khui hei, announcing booth khou request sw bam the. Takowa. Yang, yang, yang. Dai riam mang le, dai lat. Captain nai de swlou o, coordinator de swlou o. Wait, don't move, don't move, don't move. Takowa prayer list tei how mak ge na. Second, second, third. Very cute. Tuto, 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 kaganv dai mak ge. Austin, Austin, ball sw na ta kha. Wait, Austin nai ball sw na mang lo ka ball nai sw na ka da ni ball na da. Okay, first, Lulu, Juri. Nai nang zan kum ning e, friends. Emily. Let's play. And second, Austin. And third, Lungchui. Gaichun. Gaichun ni. Let's play. Let's play. Let's play with sand. Okay, we need chalk or something. Chalkboard ya, just give us. In out, get look.